Hasteni tong kosong lukurok tabuk sikok bangkorok bai tongnani tong kesep salbaria karino sikok rok kha kotor bai khlai buni nok habui tei mutai nok rok habui rangchakni manei khwnei nok ni manei khwnei khogui tongmani haino yang mandai IS ni bisingo khobjaknai Abiram Mukumu SB rungnog bahaino sikok rok dolsa hablai rungnok ni manei khwnei khogui talangai thangmani partimung koktomao saimanka Abiram Mukumu SB School ni je maimi songai chererokno charimani mid day meal ni je chamung rok 300 kg ni mairung logiwo gas cylinder gas ni thapa mairang lota jotono khogoi talangai thangbaika o partimungno tuino koktoma horjaka police rokno tei police rok bahai phai nai phaika school rok ni halorokno tei bwskango bahai ke romnai sikorokno chatingmung tongno police ni abno nasingjak tabuk rungnok ni phurungnai rok Boronjani sikogrok da hapka sabo hapka jani orni marum tongmani odram jagan jotno langkama kya ngoro Sebesirong naro mayong oro ontoto 100 kg tongmana ngoro te bosta wo khete 200 kg tongmani abo sabde jotno langkama kya ngke o gano na cylinder tongman te cylinder beraja cylinder be sula tongmani amat langkanga ngke ngte he taka di ke he katal tongmani taka di katal langka kare ke se katal langka Engke te jok total kani tonga mutlang jaka. Engke piang dosta se tonga na mutlang jaka. Bebake busur nang mani dokter jaka naro mairum rok khobe. Mairum no 300 kg ngke nai khadar khadlar no. Abo tamo bo school. Abiram Mukumu SB School. Mandai andara. Mandai AS ni andara. Nongoro staff khoro busuk tongmani. Staff ngke pajona tongo tabu. Boba hakit langkha dogarokle bum dok taladik langya da. Doga tala jak no. Am bolgi jeni phagati khulugui tala sabai lang thanga bo. Tala sabai khuluk Tala sabai lang thanga. Abo ki tini horthanai. Tini horthanai yo. Mia norok kalang phurukai. Mia sung porikha korui aku tala reino thango sung. Tala rein thangona. Mia porikha tongla. An pore tau tini phungo phainai piche bo khuluk jak man phai. Nongoro midday meal songai rok busuk khasal nei bro. O gana si. O gana dong. Bornole sungnya na kya. Bongno to sungjagia ko hepono sungnai ta. Ngai tau je oro nongoro manikam marok thana rogole. Thana entry khaja. Thana entry thana marok khajan sau khai ko ta su dara. Amne khai o school ni staff. Ang yo school ni teacher in charge rang. Teacher in charge. Jotu kisini yaktinyo ngko tongani ro. Nok tak tam nai. Sung to je tongmano bo sung tau mai student nong saran ga kai man sekali kira mai to nangra nai ingke jeta solar cylinder abo nangnai ta ta bo sung ais no to janu kha ta bo tam kai ke per khanya ni saka ene thana jano bori kya bor ke khanya ni sauta Andani sin mongka an mung bisura jabar ma